Saudara, berikut kami sampaikan perakiraan cuaca di Jabodetabek Selasa 13 Januari hingga Rabu 14 Januari dini hari mulai pukul 7 pagi hingga pukul 1 dini hari waktu Indonesia Barat berdasarkan perakiraan Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika atau BMKG. Untuk pagi hingga siang hari, saudara, mulai pukul 7 hingga pukul 1 waktu Indonesia bagian Barat, kondisinya berawan hingga berawan tebal serta berpotensi hujan ringan di Kabupaten Tangerang, Kabupaten Bogor, Kabupaten Bekasi, dan Kepulauan Seribu. Sedangkan untuk siang hingga sore hari mulai pukul 1 hingga pukul 7 waktu Indonesia bagian Barat berpotensi hujan sedang di Jakarta Barat, Jakarta Selatan, Kabupaten Tangerang, Kota dan Kabupaten Bogor. Sedangkan perakiraan cuaca Jabodetabek, saudara, mulai malam hari pukul 7 hingga Selasa 14 Januari pukul 1 dini hari waktu Indonesia bagian Barat, kondisinya berawan dan berpotensi hujan ringan hingga sedang di sebagian wilayah Kepulauan Seribu.